Hati nekitwikiraniza embazo. Kusemererwa Harriet obaire nahaanira omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Buliisa ataine kigombe hamwe na Kagolo Robert Mugume owabaire nahaanira obuny'eishengyero bw'eishaza rya Buliisa bakanisa ebyarugire omu kubara akaruuru akateirwe orwakana ebiro 15 okwezi oku. Robert Kunihira arikutwara eby'oburuuru omu disiturikiti ya Buliisa akarangirira Norah Bugirwa Nyendwoha Owa NRM nk'omusinguzi w'akaruuru k'omuny'eishengyerokazi aine oburuuru 10,500 akuratiirwe Harriet Kusemererwa owaabaire ataine kigombe n'oburuuru 1050. Beitu Kusemererwa yaabihakanisa arikugira ngu bakamwiba. Obururu obwafiire obukira obwingi bukaba buri bwange, bukaba buri rukumi na 1001. Ekandi ha polling stations eki baakoraga obu baaroraga omuntu ali wange, Baakwataga akaruru ako nibasembezayo egyo barcode egyo nibasembezayo aka BBV ke kara kaamurikaga kati kaasomaga nibamugamba rubatamu. Harriet yaagambira abanyamakuru omu rurembo rwa Hoima ngu akaruuru hakabamu okugura abateezi b'akaruuru hamwe n'okwiba abasingire. Hati obururu rukumi obwange obu baitsire, ogatsireho obu bantaireho, ogaseho obwa barakisi obwabahaire rafuro 2000, oteekeho bunu obubaaguraga omuhanda 5000, 2000, kikworekeza ki n'abasirikare nibaintimidatinga abantu, automatically nikyoreka ngu victory ekaba yange. Omuringo nigwo gumwe, Robert Kagoro Mugume owaatungire oburuuru 1789 nahakanisa obusinguzi bwa Allan Atugonza owaasingire n'oburuuru 15,278. Yacwamu bamuha abasirikare yarubata niwe yakamandiyaringire abasirikare throughout the district niwe yarubasize obururu ekiro nyowe I was basically put under arrest. Omuntu obu nari nawe bamumolestinga, they beat him up, bamuraza mu nkomo, bamunyaga esimu, neyange bakaginyaga. Kagoro naagira ngu bamwe omu bateire akaruuru ti batuura ba Buliisa. Ba presiding officers and polling assistants bakaranga abaana basaba mirimo. Eki bakozire even before the interviews were done, amabara gakaturuka nti banu abantu nibo bagya kuba deployed. Twagamba how can that be? Twagenda wa returning officer twa reportinga ensonga egyo. Kagoro na Kusemererwa bashoboorora ngu bakabaiba barikubatura okugamba aha nshonga ezirikushasha abantu ba Buliisa ezirimu obushuma bw'eitaka, kutuntuzibwa kw'abashohi hamwe n'omwijuzo gw'amaizi. We thought it was appropriate that we call you people so that we address the nation to get to know what is obtaining in Buliisa. Buliisa is not just about me becoming an MP. No deploying amahe as if tugenda omu bulemu ha tally center abahoima bagamba abahoima ita opposition but tihaloho deployment eyabaire hali ha gate hakabaho amahe bakaleta jafanga yona ijwire amahe bagisensa hali. Amakuru aga Shakwa Gad Asaba.